Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Ujuang Batu pai ka Rokan, Rokan Kacamatan Ampek Koto, tataplah kito taat kapado Tuhan, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa fi ayatin ukhra, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Wa qala aidan, wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza saluha fasaluha sairu amalih, wa idza fasada fasada sairu amalih. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Raya Al-Jihad, Desa Lubuak Bendahara, yang kita hormati Bapak Kepala Desa, Desa Lubuak Bendahara, bapak-bapak dan ibu-ibu tokoh masyarakat nan baurek limbago matan, babatang cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Seterusnya, kepada para alim dan ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, baliau nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sarokannyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang yang datang dari berbagai masjid, berbagai musala, yang datang ke Masjid Raya Al-Jihad ini, saya doakan masuk sorga semuanya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga bapak-bapak, alim ulama, cadiak pandai, urang sumando, mamak rumah, para remaja, semoga semuanya dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Tapuak babaleh, tabang batimbalan, panggang babaliak, sipaik baulak. Mako ustad didoakan pulo supayo inyo masuak sarugo. Lai suai. Nan kami sayangi anak-anak mudo kami. Nan kami gadangkan sajak ketek. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, guno kalian kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Mudah-mudahan ananda menjadi pemuda-pemudi yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama Islam, bangsa dan negara kita. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang kita muliakan, Ketua Penggerak Koordinator Salat Subuh Berjamaah Kecamatan Ujuang Batu, beliau adalah Bapak Haji Joni Virgo, dan juga penggerak Salat Subuh Berjamaah Desa Lubuak Bendahara. Jadi, mandanga Lubuak ko, tabayang di ambo sado. Kalau awak dari Padang Panjang, turun dari Bukiktinggi, tu Lubuak Mato Kuciang. Tibo di Sicincin, Lubuak Aluang. Tibo di Padang, Lubuak Buayo. Ah, itu nan hebat. Siko Lubuak Bendahara. Bab itu, pitih sawit banyak. Ya kan? Ah, iko antah bara ambo ka nyo agiah honor. Sawit banyak, maha lo tu. Rumah rancak-rancak siko. Di Padang hebat urang, pitih ndak banyak. Ba hebatnyo, di Lubuak Buayo tingga. Ya kan? Kemudian di Lubuak Lintah, taruih ka ateh Lubuak Bagaluang, ka ateh ciek lai Lubuak Kilangan, tibo di ateh Lubuak Paraku. Jadi lubuak ko, Pak, adolah tanah nan ka bawah painyo, ndak ka ateh. Tu namonyo lubuak. Siko lubuak pitih. Sabab bendahara. Mudah-mudahan kayo sadonyo urang Rokan Ulu. Amin. Ya Rabb. Lai tadanga suaro ambo ka balakang, Bu? Sabab musajik awak besar, jamaah banyak, ya kan? Kalau sound system ko ndak sasuai jo kahandak kito, mako suaro ambo sakitu jo kalua, tapi ndak tadanga. Ambo bausaho ndak manjarakkan muncuang dari mik ko. Tapi ndak bisa ambo maengong-engong, Pak. Kalau maengong ka sinan, ndak masuak suaro. Ya kan? Jadi ambo baitu saketek. Ha. Bantuak mato alang ka manangkok. Ruponyo malam kini di Musajik Raya Al-Jihad, kita masih teringat kepada Nabi kita. Yang semenjak lahir, sejarahnya kita baca. Bagaimana kehidupannya dalam kandungan, kita baca. Bagaimana nasibnya akan masuk SD, ibunya telah meninggal. Di dalam kandungan, ayahnya telah mati. Maka dia sebagai anak yatim. Fa ammal yatima fala taqhar. Janganlah anak yatim itu dibentak. Maka Nabi itu dulu, setelah dia jadi anak yatim dan piatu, dia sangat disayangi oleh kakeknya yang bernama Abdul Muttalib. Abdul Muttalib karena sudah tua, meninggal pula ketika Nabi berumur 8 tahun. Tinggallah beliau dengan pamannya Abu Talib. Abu Talib ko anak 27. Luponyo sia-sia namo anak tu. Dek banyak. Ya kan? Kemudian karajo manggaleh di kaki limo. Acoknyo usie dek Satpol PP. Ha, itu, tu, tu, tu. Itulah Abu Talib. Maka Nabi, bapak-bapak dan ibu-ibu, ha, nyo gadang pulumenyo. Tambah rancak kan? Ha. Nabi manarimo upah gubalo kambiang. Apa hikmahnyo gubalo kambiang? Kambiang ko adolah binatang piaraan nan paliang mada. Nah, urang ado lo nan sarupo kambiang ko madanyo. Ya kan? Baa madanyo kambiang ko, Pak Ustaz? Kalau didahuluan kambiang ko bajalan dari awak, nyo manyemba pucuak ubi batang urang, manyemba bungo. Kalau dielo, inyo basitagang, nyo tahan kakinyo di balakang. Ya kan? Ah, itulah kambiang. Ya kan? Tapi nyo rela. Kutiko akikah, nyo sarahan angok. Kutiko korban, nyo sarahan angok. Malah urang nan salah, kambiang lo nan diitamkan. Dikambinghitamkan. Jadi kambiang ko jadi korban taruih. Ya kan? Apo hikmahnyo Nabi gubalo kambiang? Muhammad, ah, ini sebenarnya yang diajar Nabi itu oleh Allah. Begitu ratusan kambing yang digembalakan Nabi, berapa sibuknya beliau tu? Amode kambiang ko lah umat nanti diajak ka agamo Muhammad, mada aja. Iya kan? Nah. Itu di mana saja, sampai ke negeri kita ini. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, kalau diajak dek kawan, awak tabligh akbar kini, daripado indak, bialah talambek memperingati Isra Mi'raj di Masjid Raya Al-Jihad. Ah, keceknyo, kaji nan ka disampaian ustaz tu kaji nan sari jo tu nyo. Dak ka barubah ciek jo tu. Kalau kaji sahari jo nyo, a nan ka didangan. Sampai hari kiamat, Bu, kaji nan ka diulang-ulang ustaz tu, kaji nan di ulu jo tu. Karano ndak ado agamo baru, ndak ado nabi baru, ndak ado kitab baru. Itu yang diulang-ulang. Apa hikmahnya? Jalan ditampuah pasa, kaji diulang dapek. Artinyo, kalau ndak diulang-ulang, bisa ndak dapek. Atau ado lo nan ganjia ciek lai. Indak pai tabligh akbar awak ka surau, Pak? Onde, kalau ustaz tu pai ka surau, pitihnyo batambah je. Kalau awak pai ka surau, pitih bakurang. Bab itu, ustaz tu bitu diagiah amplop baisi pitih je. Kalau awak di jalanan urang, kotak pitih awak kalua je. Manga pai ka surau je. Padahal, kalau kita keluarkan uang untuk agama Allah, itu akan diganti uangnya kembali dan pahala diberi pula. Nah, kutiko kotak jalan tadi, lai baisi. Nyo ado lo nan purak-purak lalok kan, kutiko kotak tu jalan, lalu kotak tu di mukonyo. Inyo nan rugi. Ndak dapat berinfak. Ha, ini ibu-ibu yang terhormat. Maka jangan kita ragu-ragu berinfak untuk jalan Allah demi kesejahteraan biaya setiap hari dari masjid kita yang sebesar ini. Ya kan, masjid ko ndak ado istilah sudah ko doh, Bu. Lah puda catnyo, dicat. Lah lapuak atoknyo, dituka. Nah, kemudian para jamaah, kalau sejarah Nabi ndak kita baca, bagaimana kita meniru beliau? Kutiko baliau lah pandai bana, santiang, sabar gembala kambing itu, ya kan? Ah, baliau sudah terlatih. Muhammad, gubalo kambiang lah pandai, manjaik sepatu lah pandai, mampelokan atok bocor lah pandai, kini pai manggaleh jo apak lai, Mak. Diaja manggaleh dek Abu Thalib, dibawo ka satiok kota. Ya kan? Ujuang Batu ari a balainyo, dibawo lo ka sinan. Ya kan? Pasia Pangaraian pabilo balainyo, dibawo lo ka sinan. Siko ado lo balai pasa tadi, dibawo lo kamari. Jadi, setiap pasar dibawa Nabi ini belajar berdagang oleh Abu Thalib. Nampaklah di Pendeta Buhaira. Pendeta Buhaira itu orang yang masih taat menjalankan Islam yang diturunkan kepada Nabi Isa. Nampak dinyo sakalompok urang bajalan dilinduangi awan. Ada awan, jadi orang ini ndak kena panas. Apa kata Pendeta Buhaira? "Ya Allah, sudah ada nampaknya di antara lima rombongan orang tadi yang telah Engkau jadikan sebagai pengganti Nabi Isa. Itulah yang saya lihat mungkin dalam kitab, namanya dua, Muhammad dan Ahmad. Ya Allah, tolong tunjukkan kepada saya rombongan yang berjalan ini, mana yang calon rasul. Tolong tunjukkan ka ambo, ya Allah." Iya kan? Nan dijuluak jatuah, nan dijapuik tabawo. Pintak buliah kandak balaku, mamintak ka Allah bakaua ka nan kiramat, yaitunya Allah yang mulia. Ah, urang nan barampek ko kahabisan aia minum. Ah, katonyo ka Nabi Muhammad, "Iyo, Pak, tagak siko yo nak, apak ka pai mancari aia jo kawan-kawan." Berdirilah Nabi di sana. Orang yang berempat tadi pergi. Karena orang yang berempat tadi pergi, Nabi tinggal sendiri. Urang nan barampek ko ndak dilinduangi awan lai, ndak pai awan tu doh. Ya kan? Ah, Nabi nan tagak sorang tu dilinduangi awan. Nampak di Pendeta Buhaira dari jauah. Bab itu, nyo ndak lalok mandanga kaji. Ya kan? Kalau lalok mandanga kaji, ustaz se ndak nampak lai tu. Bapak-bapak, ya Allah, Ternyata anak belasan tahun ini calon rasul. Inilah dia Muhammad. Terima kasih, ya Allah. Andaikan saya mati hari ini, Engkau telah menjadikan seorang anak menjadi rasul yang bernama Muhammad. Ya kan? Urang tadi lalu lo ka laman Pendeta Buhaira ko. "Kama, Pak?" "Ambo, kami ka mancari aia." "Di ma lapau siko, Pak?" "Jauah lai. Jauah lapau lai. Naiak sajolah ka rumah. Di rumah ado sadonyo, Pak." Ado jus pokat, jus naneh, ya kan, jus timun, jeruk panas, ya kan, martabak Mesir, onde-onde. Tadi nampak dek ambo onde-onde batu jo lidi. Ya kan? Nah. Kaum muslimin para jamaah, naiaklah urang. "Pak, ba mangko batinggaan anak bujang tangguang tu sinan, nyo kan auih lo tu. Nyo maunyikan barang dagangan kami, beko kok nyo cilok dek urang. Imbau lah nyo kamari, nyo auih lo tu, Pak." Ha, nyo imbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Datang Nabi. Baitu Nabi jalan, lansuang dilinduangi awan sampai ka rumah tu. Tibo di rumah Nabi, jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Ah, kiro-kiro kalau sejarah iko dibaco, iyo ko lah bid'ah awak. Banyak urang mambid'ahan, Pak. Iya kan? Dibaco sejarah Nabi Isra Mi'raj, bid'ah. Dibaco sejarah Nabi lahia, bid'ah. Awak kan ndak maulang tahunan Nabi tu. Di ambo bana, indak basuo hadis mengenai ulang tahun, Pak. Nan disuruah tu maingek mati. "Aktsiru dzikra hazimil lazat, yaknil maut." Ingatlah kamu banyak-banyak sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Tapi kan awak ndak maulang tahunkan Nabi doh. Mambaco sejarahnyo, namonyo Sirah Nabawiyah. Karano Nabi tu public figure, ikutan, uswatun hasanah. Kalau ndak dibaco sejarahnyo, a nan ka tantu dek awak. Iya kan? Sejarah nagari awak ko se, Pak, kalau ndak dibaco, bisa ndak tantu doh. Nagari ko, Pak, a namonyo pasti ado dulu sababnyo. Iya kan? Rokan, baa mangko namo Rokan. Kalau dibaco sejarahnyo, ditanyo ka urang, ado sabab. Nah. "Pak," kato Pendeta Buhaira tadi, lah sudah Nabi minum, lah diagiah minum, "buliah ambo caliak pungguang anak apak ko, Pak?" Iya kan? "Buliah," kato Abu Thalib. Nabi malu, Pak. "Ndak, ndak, ndak. Malu ambo. Malu ambo, ambo ndak amuah maliek pungguang ambo." Apakah punggung bagi laki-laki aurat? Tidak. Aurat laki-laki itu batasannya pinggang di depan pusar, kemudian lutuik. Ya kan? Asa tatutuik pusar jo pinggang, kemudian sarawanyo tutuik lutuik ka bawah, itu boleh laki-laki seperti itu bekerja. Ndak babaju. Tapi Nabi malu. Ya kan? "Ndak baa doh Muhammad, pacaliaklah sabanta." Ya kan? Dipacaliakan dek Nabi pungguangnyo. Kiro di pungguangnyo itu ado tulisan dari bulu, "Muhammadur Rasulullah wa khatamun nabiyyin." Muhammad Rasulullah, penutup para nabi. Anyo tanyoan dek Pendeta Buhaira, "Anak ko anak sia ko, Pak?" Kecek Abu Thalib, "Anak ambo." Takajuik Pendeta Buhaira. Sabab sejarahnyo, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. Kini Abu Thalib mangecek anaknyo, "Pak, ambo nyinyia mah, Pak. Batanyo ambo baliak, anak baa dek Apak caronyo? Anak tapatan atau anak angkek?" Ha. Anak tapatan tu kalau bahaso kasanyo, Pak, anak tiri. Pitu kasa mah, Pak. Anak tiri tu kan bocor aratinyo. Jadi anak boco jangan. Jadi yang rancaknyo anak tapatan. Kato Abu Thalib, "Inyo ko anak adiak ambo, ayahnyo namonyo Abdullah, lah maningga kutiko nyo dihamilkan oleh induaknyo. Alhamdulillah, sudah saya temukan tiga tanda di dalam diri anak ini." "Pak, apak paliaro anak ko yo, Pak. Kalau tahu urang Yahudi, anak apak ko nyo bunuah mah. Bab itu, anak apak ko ndak keturunan Israel, tapi keturunan Arab. Urang Yahudi itu berkehendak nabi yang terakhir itu Israel." Ah, tu mangko sampai hari kiamat, Pak, urang Yahudi ndak ka basanang ati jo urang, sia nan mangecekan? Allah. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Itunya dasar. Ya kan? Ah, indak dibaco itu, kaum muslimin, bapak-bapak. Tu lupo se awak di sejarah. Diradang-radang mak bamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibaco sejarah lamo. Ya kan? Itu sejarah Rasulullah. Sekilas namonyo. Sekilas info. Nah, tapi awak mangarati itu asa ndak lalok. Bagaimana Abu Thalib dipeliharanya Nabi itu sampai jadi rasul. Ketika Abu Thalib masih hidup, urang ndak bisa berleluasa kepada Nabi. Kapan Nabi ini mendapat intimidasi, ancaman dari orang Quraisy? Setelah Abu Thalib meninggal. Nah, ikolah salah satunyo latar belakang Isra Mi'raj, dua orang yang beliau cintai meninggal. Sia tu? Nan partamo istrinyo. Apak-apak lai cinta ka istri? Lai. Kalau maningganyo apak ganti capek atau apak tunggu agak 3 tahun lo? Ya kan? Jadi Nabi juga sayang kepada istrinya. Tapi bukan karena kecantikannya. Karena budinya. Bagaimana budi pekerti Bu Khadijah itu? Seluruh hartanya dia sumbangkan untuk Islam. Ndak ka basobok di rokan ko Khadijah namo dia itu. Kalau Khadijah nan kini, a pitih suaminyo se nan nyo bituan. Tajua sawit, bali oto dah. Tajua sawit, bali ameh dah. Tajua sawit, buek rumah petak dah. Tajua sawit, tanah awak kan ado di Ujuang Batu, di pasa, kito buek ruko dah, dipasewoan se. Pitih se pangananyo Khadijah nan kini. Tapi Khadijah Rasulullah menyumbangkan hartanya semua untuk Islam. Ado banamo Khadijah. Jadi Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal, kemudian meninggal pula pamannya Abu Talib. Untuk membujuk kesedihan beliau ini, itulah dibawa Nabi oleh Allah melakukan perjalanan yang fenomenal dan kontroversial. Apa yang fenomenal itu? Isra Mi'raj tu alun ado tajadi sabalunnyo, dan indak ka tajadi lai sampai hari kiamat. Jadi, ndak ado ka Nabi Adam sampai ka Nabi Isa, yang ada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu fenomenal. Kontroversial, bamacam-macam pandapek urang, Pak. Manusia ko kan jago khayal. Menurut khayalan orang Syiah dan Ahmadiyah, Nabi tu Isra Mi'raj, angoknyo se nan pai, tubuahnyo tingga. Ini mengherankan sekali pendapat ini, Bu. Kalau angok lah pai, tubuah tingga, tubuah ko namonyo? Mayik. Kalau lah jadi mayik, baa? Tabuah di gua, tigo-tigo badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ha, sadangkan Nabi ndak mati doh, Pak. Manjalang subuah nyo tibo baliak, barangkek sasudah salat Isya. Kalau 6 jam tubuah ditingga nangok, tu lah kaku. Lah tagang tu. Jadi, ndak mungkin angok se pai, tubuah tingga. Ndak mungkin. Ado pandapek lai Mu'tazilah namonyo. Jadi, pecahan-pecahan Islam ko sampai nanti, Pak, batambah banyak. Ari lah ampia kiamat, macam-macam tu. Mungkin ado nanti urang Rokan ko nyo mangaku lo jadi nabi. Mungkin sajo, Pak. Urang Jawa Barat alah dulu Ahmad Musadek. Nyo pelatih main tenis, nabi lah nyo kecek. Ambo nan takuik kok Johnny Virgo ko mangaku lo jadi nabi, ya. Ya kan? Sabab nyo dek pangurus wirid, ya. Jangan percaya siapa saja yang mengaku jadi nabi. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Tidaklah Muhammad itu laki-laki bapak kamu, dia adalah Rasul Allah dan penutup nabi, ndak ado nabi lai. Ya kan? Jadi, kato urang Mu'tazilah ko, Nabi tu Isra Mi'raj dalam mimpi sajo. Barasian Nabi tu, bamimpi. Satau ambo, Pak, Ibu, Apak pernah ndak bamimpi? Pernah. Mimpi ko curitonyo panjang, Pak. Durasinyo pendek, ujuang-ujuangnyo awak tasintak. Tu mimpi. Sadang asik bamimpi tu awak tasintak. Kalau mimpi Isra Mi'raj tu, dalam mimpi sajo, 7 jam mimpi ya sapanjang tu, tu. 7 jam. Jadi, ndak mungkin dalam mimpi. Maka diulang-ulang kaum muslimin oleh ulama Islam, baik yang tua maupun yang muda, bahwa yang benar itu pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya kan? Kini disingkek urang Aswaja namonyo. Ahlus Sunnah, a baa manuruik Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra Mi'rajnya itu berangkat dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Kenapa? Allah yang mengatakan kepada kita, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra." Sungguh Muhammad itu melihat Jibril di Sidratil Muntaha dengan rupanya yang asli. Ra'a tu fi'il madi, telah melihat Muhammad. Maliek juo. Jo apo maliek? Jo mato. Mato di ma lakeknyo? Di kapalo sabalah ka muko. Kapalo pakai lihia, lihia pakai badan, badan pakai pinggua, pinggua pakai pao, pao pakai lutuik, lutuik pakai batih, batih pakai pungguang kaki, pungguang kaki pakai tapak kaki. Ya kan? Kalau kapalo se pai, tu mak lampir namonyo. Tubuah tingga. Ya kan? Kalau sakarek kateh se pai dari pinggang, tu gondorowo namonyo. Ya kan? Jadi, yang dikatakan secara lengkap dan utuh itu dari kaki sampai ka kapalo. Ya kan? Ndak mungkin mato maliek tanpa ada kepala dan badan. Ah, jadi kita perhatikan ayat, Pak. Jangan kita tertipu dengan pendapat-pendapat yang menyesatkan. Maliek jo mato, mato lakek di kapalo, kapalo pakai badan. Jadi langkok Nabi tu pai kateh, sarupo awak pai kamari, Pak. Ba mangko bisa tu, Ustaz? Langik tu tinggi. Cubolah baco ayat tadi dek ibuk baliak. Subhanallazi. Sia nan mangecek subhanallazi tu, tu? Siapa? Allah. Maha Suci ambo, kecek Allah. Allah tu buliah ndak mangecek dirinyo Maha Suci? Boleh, Dia yang punya semua. Jadi, yang ditentukan oleh Allah itu Nabi Muhammad, bukan Nabi Adam. Sasudah Allah tu mangecek subhanallazi, ya lai? Asra. Ambo yakin ibu-ibu, apak-apak nan dari pesantren, asra tu aratinyo memperjalankan. Ambo kan dakek dari hotel di Ujuang Batu tadi tu. Tapi kalau bajalan kaki se ambo, ka Lubuak Bendahara ko alah tibo sampai kini. Alun lai. Mato ibu-ibu jo apak-apak lah panjangnyo. Kama lah Ustaz Kalera ko alun jo tibo lai. Lai sabananyo ka bao di Joni Virgo kamari. Tapi karano dilarian kamari jo Innova baru, ha, itu nan mamparjalankan dengan takdir Allah. Ndak sampai 20 minik doh. Tibo di Lubuak Bendahara ini. Nah, jadi berjalan sendiri jo diperjalankan, itu jarak tampuahnyo ndak samo tu doh, Pak. Ya kan? Kaum muslimin, dahulu 3 bulan urang tu sampai ka Makkah jo kapa aia. Kini 8 jam. Karena yang membawanya pesawat pancar gas. Berapa kecepatan pesawat besar yang berisi 450 jamaah itu? Saya lihat di layar monitor, 900 kilometer per jam. Tu mangko ndak buliah jendela pesawat tu dibukak sarupo oto, namo manambang Bukik Tinggi kamari? Ha. Tu kan buliah jendelanyo dibukak-bukak. Pesawat kalau dibukak jendelanyo tu, habih jamaah tu turun di tabang angin. Ya kan? Karena kecepatannya 900 kilometer per jam. Tapi kalau oto Yanti Group, angek ari di ateh oto tu, dek nyo ndak ba-AC, dibukakan kaconyo, bisa. Tapi pesawat jangan. 8 jam sampai, ya kan, dari Pekanbaru ka Makkah, coba bayangkan. Ya kan? Karena apa? Larinya sangat cepat. Kaum muslimin, sudah tu alai. Nan diperjalankan tu sia? Kalau awak ko, Pak, diperjalankan dek Allah model itu, ndak bisa doh, Pak. Karano ati awak ndak barasiah, Pak. Iya kan? Nabi tu duo kali atinyo dibarasiahan. Partamo, katiko umua 5 tahun, a nan dicampakan dalam jantuang Nabi tu, alaqatus saudah namonyo, darah itam tampek basarangnyo syaitan. Itu nan dibuang. Inyo ka pai Mi'raj tu, dibuang lo sakali lai. Jadi ndak sembarang urang nan diperjalankan tu. Sia? Bi abdihi, hambanya Allah, Muhammad yang sangat disayanginya. Perjalanan yang dipilihnya apa? Minal masjid ilal masjid. Bukan Masjid Raya Al-Jihad dengan Masjid Asy-Syakirin. Nah, itu masajiknyo dipilih dek Allah tu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi, kalau hidup kita ini ingin aman, tenteram, adem, senang, perjalanan awak dari masajik ka masajik. Barakna haulahu. Ini sangat kita harapkan ini, Pak. Bapak mana yang mau banyak tapi ndak berkah? Banyak berkah, mana suko? Suko banyak berkah. Berkah inilah yang membuat hati kita tenteram. Iya kan? Ah, itu nan didapek dek Nabi sudah kamatian bini. Barakna haulahu. Jalan nan kaliau tampuah untuak sasudah ko sudah diberkahi oleh Allah. Sudah tu alai, linuriyahu min ayatina. Iko ndak ka Nabi sajo doh, ka awak, Bu. Apa itu? Allah memperlihatkan banyak tanda-tanda kebesaran-Nya. Kalau ka Nabi nan dipacaliak kutiko Isra Mi'raj tu banyak lah. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Itu Allah manyindia awak, nikmat apa lagi yang kamu dustakan? Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, di siko ndak amuah karet lai, dituka jo sawit. Nyo suburkan dek Allah. 3 tahun lah panen kan. Ah, batangnyo gadang, dahannyo rampak, bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Iya kan? 13 ton sakali panen, duo kali satahun. Ba ndak ka rancak-rancak rumah urang siko. Ambo caliak sapanjang jalan tadi rancak-rancak se rumah. Musajik rancak. Ya kan? Sawit yang dijadikan oleh Allah. Di kampuang kami ditanam, nan ndak amuah ko doh, Bu. Dibaso di kampuang ambo tu, ah, ndak bisa ditanam sinan. Ndak sasuai tanahnyo. Ya kan? Tapi bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah tu adil. Ya kan? Di alahan panjang, dingin, ah, di sinan tu, bawang. Ya kan? Bawang ditanam urang, subur, sapanek-panek mato mamandang tu, ah, bawang sajo. Kalau pai ambo mangaji ka Pakanbaru, diundang dek PKDP, naiak dulu pesawat dari Padang ka Batam. Sabab ndak ado sajak covid pesawat dari Padang ka Pakanbaru. Ka Batam transit tu. Rupo kito dari Batam tu ka Pakanbaru, awak malalui Kepulauan Riau sajo, Pak. Samaknyo pulau tu sawit, ndak tangguang rancak dicaliak di ateh udaro tu. Bapetak-petak ladang sawit. Ya kan? Siapa yang memberikan itu kalau ndak Allah? Bu, oh, Bu. Ibu kan lai ado mengkonsumsi talua, eh? Talua ayam ras? Lai ado ayam tu mangecek ni, kuahnyo padiah batalua. Iya kan? Mambuek kue pakai talua, taragak minum teh, teh talua. Untuak talua dadar nasi goreng, talua. Iya kan? Nyo suruah sajo Allah ayam ko batalua. Iya kan? Ha. Ayam batalua tu sia nan nyo imbau ke? Ustad, dangalah dek Ibu. Kalau batalua ayam ko, kalua taluanyo, "Ustad, ustad, ustad." Kalua lo taluanyo ciek lai bisuak, "Ustad, ustad, ustad." Dangalah. Lai tahu Ibu aratinyo tu? Ko talua den lah kalua, buekan ustad tu teh talua jan aia putiah, ka aia putiah sajo. Kita lanjut. Itu kebesaran Allah, ya. Ka Nabi kutiko Mi'raj tu, a kebesaran Allah nyo paliek. Naiak Nabi jo malaikat Jibril ka langik nan kaduo, Bu. Itu nampak langik nan partamo tu isinyo sagalo dari ateh. Cubolah awak kalau naiak pesawat, Bu, lah mulai pesawat tu take off, akan nampak kalau awak duduak di jendela nagari-nagari di bawah tu. Kalau awak di bawah, ndak nampak doh, Bu. Biasa naiak ka ateh, nampak. Iya kan? Jadi, ketika Nabi naik lagi ke langit yang ketiga, nampak isi langik nan kaduo jo nan partamo. Kutiko Nabi tatap naiak ka langik nan kaampek, nampak isi langik nan katigo, nan kaduo, nan partamo. Nabi sangat kagum, selalu memuji Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Tibo baliau di langik nan katujuah. Sagalo isi langik nan kaanam, nan kalimo sampai ka bawah nampak. Iya kan? Tiba di langit yang ketujuh, beliau terkesima. Kenapa? Di sampingnya itu ada Sidratil Muntaha. Sabalah ka sinannyo, Jannatul Ma'wa. Jadi, Nabi sudah sempat melihat sorga. Di ma lataknyo? Di sampiang Sidratul Muntaha. Di ma? Di langik nan katujuah. Randah langik tu atau tinggi? Sadang langik-langik se lai tinggi dari lidah. Caliaklah. Iya kan? Jadi, langik tu artinyo nan di ateh. Di ateh lidah, langik-langik. Di ateh loteng, tirai langik-langik. Kalau urang ka baralek, nyo pakai tu. Nan di ateh kapalo awak ka ateh sampai ka ateh lah, hakikat langik hanya Allah yang tahu. Sadangkan Nabi alun sampai kasadonyo dipaliek dek Allah. Maliek nan itu sajo, Nabi sudah terkesima. Beliau bersimpuh di sana. Apa yang beliau baca? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul. Pabilo itu kito baco kini, Bu, Pak? Ketika bersimpuh salat, kan? Ah, itu salat tu dialog, Pak. Dialog kita dengan Allah Pencipta. Jadi, orang yang tidak salat, putus dialognya dengan Allah. Salat itu berat. Kalau ingin ikau minta tolong ka Allah, kato Al-Quran dalam surat Al-Baqarah, "Wasta'inu bis sabri was," tapi salat tu baa? "Lakabiratun," barek mangarajoannyo, "illa alal khasyiin," kecuali bagi orang yang khusyuk. Banyak orang terburu-buru salat ini, Pak. Samo jo sipotong masuak aia. Ndak ada tumakninah. Ya kan? Lakabiratun tu nyo, barek. Kecuali bagi orang yang khusyuk. Sadangkan minta tolong ka Allah adalah melalui sabar dan salat. Nah, apo kecek Allah ka Nabi, sudah Nabi mambaco, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul"? Apa kata Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Sekarang pertanyaannya, kenapa ndak assalamualaikum? Kenapa assalamualaika? Karena yang dituju Allah hanya Nabi. Dikuatkan lagi di ujungnya. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ndak ado untuak awak tu doh, Bu. Hanyo untuak Nabi, Ibu. Ambo bisa badarai aia mato ambo, kalau iko nan ambo kana. Bab itu, Nabi itu tidak egois, tidak mementingkan diri sendiri. Takana dinyo urang mukmin di Rokan Hulu, takana dinyo urang mukmin di Rokan Hilir, takana dinyo urang mukmin di Indragiri Hilir, takana dinyo urang mukmin di Kampar, di Lipek Kain, di Kuntu. Takana dinyo seluruh orang mukmin ada di dunia ini. Maka Nabi menjawab, bukan untuk dia sendiri, nyo bao awak di dalam, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tabao ndak awak? Tabao, Pak. Sabab alaina. Jadi, kalau kita menjadi hamba yang salihin, kita masuk dalam koridor assalamu alaina tadi. Jadi, sampai manyampailah awak ka anak-anak mudo, Pak. Iya kan? Anak mudo awak ko paralu jo dikajuik-kajuik, Pak. Ado nan lalai nyo salat. Ingekan, Pak. Sabab kito kapalo rumah tanggo ko disuruah dek Allah co itu, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Nah, ahlikum tu sia? Anak dan istri. Ibu-ibu ndak berkewajiban itu. Yang berkewajiban kami, barek tangguang jawab kami, suami ko. Tu mangko di Minang namonyo urang babini ko, baban ini. Bapak-bapak, panutuik ayat tadi ya, "Innahu huwas samiul basir." Ini kuncinya, Pak. Dimulai subhanallazi, ditutup dengan innahu huwas. Jadi, ndak ado manusia berperan sinan. Yang berperan Allah. Untuak manutuik kaji awak, supayo labiah mantapnyo, eh. Iya kan, kito mambaco sejarah Nabi ko. Di lubuak bendahara ko masih ado ndak serangga ketek basarang di papan namonyo kapindiang? Ado? Iya kan? Ah, kapindiang ko kalau indak di papan tu nyo basarang, di kasua awak. Ko ndak di banta. Suatu kali bacuritolah kapindiang ko ka kudo. Do je, iyo ndiang. Ado kaba ciek, a kaba. Aden sapakan nan lalu pai ka Jakarta, do je. Kini lah tibo lo den di lubuak bendahara baliak, cek. Kudo ko kan ndak pandai manggeliang doh, Pak. Nyo mah angguak tu. Caliaklah doh, Pak, kudo ndak pandai manggeliang tu doh, Pak. Bia kudo pacu, bia kudo bendi. Mangguak panjang tu. Tu ko mudahnyo dipasangi urang jo bendi, nyo ndak ado manggeliang. Ai lo bendi ko yo. Aden makan nasi ampera, makan sagu yo. Yo. Caliaklah dapek kudo tu, lai nyo balian dek kusia nasi ampera. Nah, ado sagu se. Abih ko nak mangumpua pitih sore kusia ko. Ya kan? Ah, tu. Nyo pi mangguak se. Ah, kecek kudo ko, sadang waden lari den nan kancang. Ndak sampai den ka Jakarta. Ko kapindiang ko yo gadang ota bana. Ya kan? Ndak tapikia dek kudo ko doh, Pak. Yo sampai kapindiang ka Jakarta. Sampai. Baa sampainyo? Urang nan punyo kasua pindah ka Jakarta. Nyo bao kasua ko. Kapindiang tu di dalam. Tu naiak pesawat tu kapindiang ko. Nah. Rupo tibo di Jakarta, lah satahun bausaho sinan, covid tibo waak PSBB. PSBB itu kan itu artinyo. PSBB, pelaminan siap baralek batal, anak daro lari. Itu artinyo di kami dulu. Pulang baliak ka lubuak bendahara. Tu lah tibo lo kapindiang tu sinan. Iya kan? Nyo lah pulang urang punyonyo baliak, nyo bao lo kasua ko baliak. Adi kudo ndak tapikia itu doh. Jadi, kalau ado urang mukmin, urang mukmin di masonyo tingga, ndak picayonyo peristiwa Isra Mi'raj ko doh, tando samo utaknyo jo utak kudo. Lai namuah awak disamoan utak awak jo utak kudo? Maka harus kita pahami ayat tadi, yang memperjalankan Allah, yang mau untuk memperjalankan itu Allah, yang diperjalankannya orang luar biasa, dan Allah itu siapa? Innahu huwas samiul basir. Itulah sejarah Nabi kito baco malam kini, bapak-bapak, ibu-ibu. Mudah-mudahan awak ndak dibid'ahan dek Allah. Bialah urang sajo mambid'ahkan. Ya kan? Sabab awak baco sejarah Nabi nyo, ndak maulang tahunan Nabi doh. Mudah-mudahan jadi pahalo dek awak. Amin. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kalau ado nan salah manuruik jemaah, ambo mohon maaf ka jemaah sadonyo, ka Pak Desa, ka Pak Pengurus Masjid, kepada koordinator wirid, ya kan? Lai diagiah maaf ambo tu ah. Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Taluak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.